Күндү доҕоттор, бу манна республикатааҕы медиа-центрга мустубут биир өйдөөх санаалаах саха дьоно уонна бу интернет нөҥүө киирэн олорор онлайн холбоммут араас улуустан киирбит саха сүөһүтүн патриоттара уонна саха сүөһүтүн иитиигэ улахан үлэни ыыта сылдьар дьоннору барыгытын бүгүҥҥү Саха дьонугар үтүө мааны күн үүммүтүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бүгүн бу биһиэхэ саха дьонугар улахан түмсэр түмсүүбүтүн көрдөрбүт биир күммүт буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ бу мин Төрүт баай диэн саха ынаҕын норуотугар төннөрүү, там биһиги алааһыгар төнүннэриэ этибит диэн үлэни ыыппыппыт 2014 сылтан 17 сыл буолла. Биһиги буоллаҕына онтон бу тыа хаһаайыстыбатын өттүттэн уонна тыа хаһаайыстыбатын наукатын өттүттэн үлэлэһэ сылдьар дьону кытта биир тылы буламмыт бу норуоппут сүрүн төрүт баайа дьонугар эргиллэрин туһугар бииргэ үлэлээн-хамсаан ыыта сылдьабыт. Мин көрөрбүнэн бу маннык курдук общественность уонна быһаччы үлэлии сылдьар производство дьоно бииргэ өйдөһөн, үлэлэһэн, туох да үөхсүүтэ, этиһиитэ суох үчүгэй баатыт норуоппутун норуоппут баайын сайыннара сылдьарбыт курдук үлэлээбиппит, үлэлиир үлэлээбит улахан холобур суох быһыылаах диэн саныыбын. Бүгүн биһиги төгүрүк остуолбутугар кытта кэлбит дьоннорунтан бары утарыта олороммут, көрө олоробут. Онон наһаа хас биирдии киһиэхэ тохтообокко онтон тыл этэр дьоннор ааттарын-суолларын этиэхпит. Уонна бу медиа киин быраабылатын иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бу саҥарар кэмҥитигэр мааскаҕытын кэтэн олороҕут, саҥарар кэмҥитигэр бу түһэрэҥҥит бэйэҕит санааҕытын этиэххитин наада. Бу саха сүөһүтүн туһунан онтон киһи элбэҕи этиэн сөп, элбэҕи ааҕан, суруйан кэллибит. Бүгүн буола биһиги бу саха учуонайдартан аан бастакыннан улахан бу саха ынаҕын көмүскүүр үлэни ыыппыт улахан чинчиилээх наука кандидата Петр Аполлонович Романов «Охрана и использование генофонда якутского скота» диэн кинигэтин сүрэхтэниитигэр кэллибит. Бу эмиэ бэйэтэ сүрдээх улахан суолталаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, биир сыл ынаа өттүгэр бу Айсен Сергеевич Николаев уонна правительство өйөөһүннэринэн саха сүөһүтэ диэн Хааһына тэрилтэтэ тэриллибитэ. Бу тэрилтэ сүрдээх үчүгэйдик биир сыл үлэлээн кэллэ. Ол туһунан Кыым хаһыакка уонна ти интернет эйгэтигэр даҕаны суруйан сырдатан турабыт. Онон бу тэрилтэ бастакы биир хардыытынан биир сылын үлэлээн баран бу Петр Аполлонович курдук биһиги бары ытыктыыр киһибит кинигэтин таһаарбыта сүрдээх үчүгэй уонна бу көлүөнэлэри ситимниир Онон бу сахалар биһи бэйэбит күндү төрүт баайбытын хаһан даҕаны умнубаппытын, куруутун бэйэбитин кытта илдьэ сылдьарбытын көрдөрөр дии саныыбын. Бастакы тылы биэриэххэйиҥ бу генофонднай хааһына хаһаайыстыбатын генеральнай дириэктэригэр Александр Еремеевич Артемьевка. Так, түтө күннэн буллун. Убасталлаах бүгүҥҥү биһиги саха омук төрүт сүөһүбүт гэр анаммыт Петр Аполлонович Романов кинигэтин хостаартын сүрэхтэтинэн уонна мин бүгүн аҕадылыахпын наада бу наука күннэгэр сөп түбэһиннэрэн биһиги бу Петр Аполлонович сырдык кэриэһин анааммыт бу Владимир Николаевич Степановтыын сөбүлэспиппит бэрээдэгинэн бүгүн ровно олунньу аҕыс күнүгэр кэлэн кинигэ сүрэхтэниитэ буола турар. Тэ мин олох бүгүн этэргэ дылы бириэмэ кылгаһынан бу биһиги тэрилтэ туһунан кыратык сырдатыахпын баҕарабын. Ол эбэтэр саха сүөһүтэ хааһына генофонднай тэрилтэтэ 19 сыл ахсынньы үс күнүгэр 15-69 нүөмэрдээх дьаһалынан правительство уураҕа таххан хаҥа тэрилтэ тэриллэн агроплем тэрилтэттэн биһиги кынатламмыт хаҥа тэрилтэ буолан турабыт. Ол тэрээһин үлэтигэр бу аттыбар олорор Василий Тимофеевич Лукин агроплем салайааччытын быһыытынан Егор Иванович Посельскайдыын уонна непосредственно биһиги тыа хаһаайыстыба министрэ бу эмиэ биир өттүгэр аттыбар олорор Артем Александрович Александров. биһи министерство, правительство дьаһалын толорон тэриллибит тэрилтэ буолабыт. Уонна мин этиэхпин наада, бу тэрилтэттэн бүгүн ааспыт сылга эбии отделение эбинлэммит, ол мин бүгүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр гына бастан туран биһиги төрүт аан бастакы тэриллибит сирбит Горнай района буолар. Онон Маҥырас нэһилиэгэр биир отделение баар. Бүлүү эҥэригэр бардахпытына Үөһэ Бүлүү Оҥхой сиригэр-уотугар эмиэ биир отделение. Бу ахсынньы сэттэ күнүгэр Ньурба оройуонугар саҥа отделение эмиэ Акана бөһүөлэгэр Чекалов учаастакка аһыллан турар уонна оттон АЛРОСА хампаанньа бу непрофильнай активын кытта сибээстээх Новай совхоз республика кэлиитинэн биһиэхэ Сүлдьүкээр оройуонугар нэһилиэгэр Миирнэй оройуонугар биһиги Ил Дархаммыт анал дьаһалынан эмиэ отделение арыллан турар. Маны таһынан биһиги оттон эмиэ төрүт уһун кэмҥэ үлэлээбит, сүүрбэччэ сыл үлэлээбит отделениебытынан биир улахан отделениебытынан буолар Нам оройуонун Таастаах Элиэнньэтир бар отделение. Бу бүгүн бар отделениебыттан хаам улахан отделение буолар. Онно инники өттүгэр бу нэһилиэккэ биһиги республика научнай чинчийэр стационарын тэрийэммит, баҕар инники өттүгэр научнай-производственнай объединениеҕа тиийэ тахсыахпыт диэн сүүрбэ 425 сылга дылы былаанныыбыт. Маны таһынан Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр биир отделениелаахпыт уонна Өймөкөөн оройуонугар Биэрэ Үрдэ диэн эмиэ сиргэ Томтор нэһилиэгэр биһи эмиэ отделениелаахпыт уонна ааспыт сыл биһиги республикабытыгар оттон бу Эбээн Бытантай оройуонун бары истэбит. Бу оройуон баар буолан бүгүн бу биһиги сүөһүбүт олохсуйан бу Саха сириттэн ийэ турар. Онон бу Эбээн Бытантайдар кытта олороллор. Бу оройуоҥҥа ГБУ баара, Бытантай ГБУ биһиэхэ кэлэн турар. Онон бүгүн биһи тоҕус сиргэ баарбыт уонна биһиги бүгүн республика үрдүнэн предварительнай бутугунан 881 ынахха тиийэбит диэн былаанныыбыт уонна 2156 төбө саха сүөһүтүн боруодата баар. Ити иһиттэн 36 бырыһына биһи хаһаайыстыбабытыгар баар биһи уонна сэттэ базовай хаһаайыстыбаны кытта икки фермерскэй уонна кэтэх ыалга бүгүн сүөһү турар. Онон республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев анал стратегиятынан, уурааҕынан биһиги укааһынан биһиги бүгүн бар манна муста олорааччы дьон сыалбыт-сорукпут саха сүөһүтүн боруода быһыытынан бүгүн Россия классификаторыгар киирэр сүтэн эрэр көрүнтэн улаата тыынча ыанар ынахха тиийэр сыал сорук турар. Ол сорук биһиги 104 сылынан тиийиэхтээхпит диэн былаанныыбыт. Онно ону оҥорууга бу ааспыт 20 сылгаттан биһи тэрилтэҕэ олус улахан болҕомто ууруллан үлэ-хамнас барда. Онон бу барыта биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич, республика правительствота уонна бэйэбит олох төрөөн-үөскээн уоһан олорор тыабы хаһаайыстыба министерствота көмөлөрүнэн биһиги бу ааспыт сылга аҥардас үс саҥа аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир таһахалыы балтачча таха хотоннору тутан киллэрбиппит 405 ыската место баара бу тэрилтэ хайдарыгар саха сүөһүтэ тэнийигэр олус улахан тэтими уонна инники эрэли биэрэрин этиэхпин наада. Быйылгы сылгаттан биһиги былааммытыгар бу Нам сиригэр-уотугар Таастаах иригэр иккис ыччат сүөһүгэ аналлаах хотон тутуллуута илин эҥэргэ таххаммыт эмиэ биир хотону буукуп систематынан тутуохтаахпыт сүүс төбөҕө уонна билигин Горнай оройуонугар бу киин оройуоннарга аан бастаан саха сүөһүтэ 94 сыллаахха кэлбит буоллаҕына бу сиргэ-уокка биһиги республикабыт Ил Дархана сорудаҕынан билим проектнай үлэ түмүктэнэн бүтэн эрэр. Онно 180 миэстэлээх хотону кытта туристическай комплекс бу саха төрүт культуратын биһиги бу ынах сүөһүбүт саха сүөһүтүн сайыннарыыга аан дойду таһымыгар таһаарыыга улахан олук ууруллан эрэрин этиэхпин баҕарабын. Бу тутуу 2022 сылга хааланара буолуо, онон үбүнэн-хаччынан көрүлүннэҕинэ олус улахан дьон-сэргэ, особенно бу Дьокуускай куорат чугас оройуоннар уонна дойду араас муннуктарыттан, дойду таһыттан дьон кэлэн сынньанар, саха культуратын көрдөрөр комплекс буолан тахсыахтааҕын бүгүн бэлиэтиэхпин наада. Манаттан биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ааспыт сыл Хайылык күнүгэр бу Маҥырас сиригэр оту сылдьан внутренний туризм диэн анал сорудах биэриитинэн кини дьаһалынан тутулла турар уонна бүгүн предпринимательство туризм министерствотын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта бииргэ үлэлээммит правительство көмөтүнэн. Бу проект инники өттүгэр Россия туризмҥа национальнай проегар киирэр гына үлэни-хамнаһы тэрийиэхтээхпит. Ол аата олус элбэх үлэ биһигини бу комплекска Горнай улууһун дьаһалтата кини баһылыга Никита Викторович Андреевы кытта эмиэ былаан быһыытынан бу горнайдар туристическай өттүгэр направлениетыр иппит арыйан бэйэлэрэ үлэлэтиэхтээхтэр уонна бу комплекс Саха сирин биир киэн туттуута буолуохтаах диэн сыал хоругунан ыытылла турар. Уонна мин этиэхпин наада бу кинигэ сүрэхтэниитигэр оттон бу мустан олорорбут бүгүн хомойуох иһин биһиги кэккэбитигэр суох Олег Петрович Марков курдук Саха Республикатыгар саха дьоно сүөһү халаатыр үлэлиир, хамсыыр, сылгы халаатыр үлэлиир дьон ытыктыыр, убаастыыр киһилэрэ кини көҕүлээһининэн биһиги тэрилтэҕэ үлэлии кэлиэҕиттэн былааннаммыт былааммыт буолар. Уонна бу кинигэ сүрэхтэн иитэриттэн мин бүгүн үөрэ ааттыыбын бу Петр Аполлонович бииргэ төрөөбүт балта Октябрина Аполлоновна кэлэн кыттыыны олорор, кыттыыны ыла олорор уонна кини чугас аймахтара бааллар. Онон биһиги мантан үөрэн астынан тураммын мин бу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Петр Аполлонович бу бастакы таһаарбыт кинигэтэ бу 78 сыллаахха тахсыбыт кинигэ бу. Уонна бу 84 сыллаахха тахсыбыт кинигэни биһи переиздание оҥордубут. Бу кинигэни миэхэ бу материал быһыытынан улассык биэрбитигэр бэйэм эдьиийдээтэр эдьиийбэр республика үтүөлээх зоотехнига Маргарита Егоровна Семитинаҕа эмиэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оттон бу кинигэ тахсыыта биллэн турар биһиги саха киэн туттар Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик кинигэбит кыһата биһиги доҕорбут атаспыт Август Васильевич тэрилтэтэ манна оҥорон таһаарбыта бириэмэтигэр айар бөлөҕө Бичик оҥорон таһаарбыта олус билигин аата уларыйбыт онно ити бичигинэн хин биир ааттыым манна бичик диэн сурулла турар онон бичик диэн ааппыт наһаа үчүгэй этэ Август Васильевич ол гынан онон бу кинигэ эмиэ сөптөөх маннык переплеттаах тахсыбыта уонна бу бастакы тугун ахан көрдөххүтүнэ Саха Республикатын биир киэн туттар киһибит Вильям Федорович Яковлев бу саха сүөһүтүгэр аналлаах харысхал бэлиэтин оҥорбутун биһи бу кинигэ туһанныбыт. Уонна биһиги тэрилтэ билигин бары тутуллан киирбит хаҥа хотоннорбутугар барыта маннык турар. Халайааччыбыт Артем Александр Дроп кабинетигэр эмиэ анал бэлэҕинэн биһи туруораммыт саха сүөһүтүгэр көмүскэл быһыытынан көмүскүү турдун диэн турар. Дьэ уонна мин этиэхпин наада бу кинигэни биһиги оттон саҥа дьыл иннинэ ыламмыт Саха сирин научнай-чинчийэр институтугар бэйэбит бу аграрнай университеппытыгар уонна биһиги тыа хаһаайыстыбатын техникумун эмиэ кэккэ экземпляры бэлэх быһыытынан саҥа дьылынан туттаран турабыт. Бу кинигэ тахсыбытын бүгүн кыырын холуурун мин аһар буоллахпына, кини биһиги бу Кэлэр ыччаппытыгар, көлүөнэбитигэр бэлэх быһыытынан, үөрэх пособиетын быһыытынан, бүгүн биһиги бу наука үлэлии сылдьар саха сүөһүтүгэр сыһыаннаах дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах буоллун диэн бу кинигэни биһи таһаардыбыт уонна бу кинигэ оттон алта түһүмэхтэн турар буоллаҕына оттон бары чинчийэн аахтаххытына олус интэриэһинэй. Онно Петр Аполлонович бэйэтин кэмигэр биһиги бу төрүт сүөһүбүт баар буолуутун, бу сүөһү боруода быһыытынан сүтэн хаалбатын, Олус элбэх дьону кытта үлэлээн-хамсаан, бу кинигэ толору сурулла сылдьар ол курдук Ленинград курдук, Новосибирскай курдук, Москва курдук улахан чинчийэр институттары кытта үлэлээн, ону таһынан бу Эбээн Бытантай улууһугар олох атахтарынан хатыы сылдьан Саккырыыртан Кустуурга дылы сылдьыбыттарын кытта Гаврил Гаврильевич кэпсээн турар. Онон бу кинигэ тахсыыта мээнэ буолбатах, бу олус киэҥ Оччотоох кэмҥэ наука бары ирдэбилин тутуллан, тутуһуллан оҥоһуллубут кинигэ научнай уопут буоларын биһиги бары өйдүүбүт. Ол иһин бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги тэрилтэ билигин бу университеты кытта биһиги бүгүн научнай чинчийэр тыа хаһаайыстыбатын институтун кытта уонна бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын министерствотын агропрем тэрилтэтин кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ соглашение түһэрсибит бэрээдэгинэн бу кинигэни өссө ситэрэн-хоторон аны 5-6, 10 сылынан өссө саҥа материалы дьоммутугар-сэргэбитигэр сахалыы тыыннаах саха сүөһүтүн ытыктыыр, убаастыыр, манан киэн туттар. Бу кини бородууксуйатын бүгүн дьоҥҥо-сэргэҕэ хамаҕатык таһааран остуолга ууран, биһиги төрүт бэйэбит сүөһүбүт саха норуотун, саха этэргэ дылы кэнэҕэски ыччатын баар буолуутугар, уһун олохтоох, дьоллоох, саргылаах буоларбытыгар бэйэбит төрүт аспытын Астанан доруобай буолары ситиһэргэ олоҕурбут буолар, бастакы олук ууруллар. Онон бу кинигэ өссө даҕаны ситэриллэн, аныгы биһиги кэммитигэр үлэлии-хамсыы сылдьан наука дьоно, специалистэрэ хайаан даҕаны манна бэйэлэрин үлэлэрин-хамнастарын, кылааттарын киллэрсиэхтэрэ уонна Ханнык эрэ түгэҥҥэ биһиги саха дьоно, саха норуота даже улахан фундаментальнай чинчийиилэргэ баран тураммыт, сүөһүбүт, төрүт сүөһүбүт аан дойду таһымыгар омук сиригэр тиийэ тылга эрэ буолбакка, дьиҥнээхтик дьыалаҕа науканан дакаастанан биһиги саха омук аҥардас бу Олимпиада тиийэн олимпийскай чемпионнарбытынан эрэ буолбакка, бу кинигэнэн, бу сүөһүбүтүнэн, бэйэбит төрүт дьарыкпытынан инники өттүгэр бу омук билиниитин, аан дойду билиниитин ыларбытыгар олус улахан туһалаах буолуоҕа диэн кэскиллээх, былааннаах үлэни былааннаан олоробут. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын министерствота манна анал подпрограмма ылыллан, биһиги бу үлэбит-хамнаспыт инники өттүгэр эмиэ сайдыытыгар кэккэ үлэ-хамнас барыаҕа уонна бүгүн манна Андрей Михайлович Находкин кэлэн олорорунан олус улахан киэн далааһыннаах Ил Түмэн бу бэйэбит сис кэмитиэппит таһымыгар улахан тэрээһини ыытаммыт. Ол тэрээһин анал уйаҕа таххан үлэ-хамнаска эмиэ күүс-көмө буолбуттарын бүгүн махтаныахпын баҕарабын. Республика народнай депутаттары уонна сокуон өттүнэн инники өттүгэр биһи бу 2001 сыллаахха ылыллыбыт сокуоммут бэйэбит төрүт сүөһүбүт, бэйэбит төрүт культурабыт, бэйэбит аспыт-үөлбүт баар буолуутугар сокуонунан көмүскэллээх буолуутугар өссө элбэх үлэни-хамнаһы ыытарбыт эрэйиллэр. Дьэ уонна мин бу элбэх киһи хаҥарыан этиэн баҕарар. Бүгүн күҥҥэ мин бастан туран бу кинигэ сүрэхтэниитэ кэлэн олорор дьоҥҥо-сэргэҕэ ыраах Эбээн Бытантайга тиийэ олорооччуларга бу төрүт сүөһүнү хаалларбыт оройуоҥҥа биһиэттэн махтанабыт өрүү уонна инники өттүгэр үлэбэ-хамнаспыт таһаарыылаах буолуон баҕарабын уонна бары бүгүн манна кыттыбыт дьон кыайан санаабытын эппэппит буолуокунан баран бу бүгүҥҥү кинигэбит сүрэхтэниитэ Саха медиа Ютубка таһаарыыга ол аата бүгүн эрэ буолбакка бу эһиил даҕаны икки да сылынан көрүөхпүтүн сөп үйэ саас тухары киирэр бүгүн сүрэхтэнии буоларын туһунан мин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ уонна түмүкпэр бу Август Васильевичка биһиги тэрилтэ аатыттан махтал сурукпун туттарыахпын баҕарабын. Уонна бу быйылгы оҕус сылынан эмиэ маннык бэйэбит атлет диэн оҕуспут. Туга? Быйыл көмүс сылынан Дьэ уонна бары үрдээх үчүгэйдик активно кыттан бу тэрээһинтэн эрэ тэрээһиҥҥэ эрэ көссөн манна эрэ бүгүн хаҥаран буолбакка дьиҥ чахчы бүгүн төрүт биһиги сүөһүбүтүн хайыннарыыга бу Владимир Николаевич таа кытта бииргэ үлэлиирбит курдук дьоммут-сэргэбит манна кэлэн сэҥээрэн биһигини истэн бүгүн санааларын этиэхтэрэ уонна инники үлэбитэ-хамнаспытыгар биһи тэрилтэҕэ көмө буолуохтара диэн этиэхпин баҕарабын уонна бары биир киһи курдук биир санаанан үлэлээтэхпитинэ биһиги дьиннээх саха норуотун баар буолуутун бэйэбит республикабыт аатын-суолун ааттатыахха уонна инники олохпут дьаһахпыт таһаарыылаах буолуо диэммин түмүктээн тураммын бары доруобай буолун, дьоллоох буолун. Саха сүөһүтүн продукциятын минньигэстик аһаан уонна доруобай буола сылдьын өрүү биһи оҥорор продукциябытын кэтэһин уонна бу продукция хамаҕатык атланарыгар аныгы тылынан эттэххэ рекламалаан уонна дьиҥ чахчы ким ону хайдах туһана олорорун дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдин диэн баҕа санаабын кытта түмүктүөхпүн баҕарабын. Махтал, Александр Еремеевич. Мин бу олороммун тугу ханаан кэллим. Олег Петрович Марков икки сыллааҕыта этэн турар этэ миэхэ. Бу Петр Аполлонович биһиэхэ үөрэтэригэр саха сүөһүтүн туйаҕар болҕомтоҕутун ууруҥ диэн этэрэ диэн. Бу быйыл ити интернеккэ уонна там биһи хаһыаппытыгар Аллараа Халымаҕа ити биир нуучча учуонайа таһаарбыт суругар бу саха сүөһүтэ бу саха сиригэр бу хонуулары алаастары барытын тэпсэн оҥорбута диэн этэн турар. Ити эмиэ сүрдээх улахан суолталаах дии саныыбын. 1998 сыллаахха ити Олег Петрович саҕалааһынынан бу саха сүөһүтүн сөргүтүү барар кэмигэр бу Эбээн Бытандайга саха сүөһүтэ диэн тэрилтэ үөскээһинигэр бу Диана Васильевна Чомчоева баран үлэлээбитэ. Ол үлэлиирин саҕана сүрдээх улахан бу Ил Түмэни кытта үлэлээн документ уонна иитэр дьоннорго көмө туһунан сокуоннар ылыллыбыттара. Онон бу Ил Түмэни кытта саха сүөһүтэ эмиэ сүрдээх улахан дириҥ сибээстээх. Ол үгэһи салҕаан. Ил Түмэн аграрнай кэмитиэтин сис кэмитиэтин салайааччытыгар Находкин Андрей Михайловичка биэрэбитин көҥүллээҥ. Пубаастабыллаах Петр Аполлонович аймахтара, Октябрина Аполлоновна, Александр Еремеевич уонна бүгүҥҥү төгүрүк остуол көрсүһүү кыттыылаахтара. Кырдьык, наука күнүгэр бүгүн наука кандидата, учуонай Петр Аполлонович бу научнай хабааннаах олус наука өттүттэн көстөр дакаастаммыт дириҥ ис хоһоонноох кинигэтин саҥа өссө үһүстээн саҥа тахсан саҥардыллыбытын көрсүһүүтүнэн оттон тыа сирин уонна аграрнай политика сис кэмитиэтин аатыттан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Тобу үс аҥаартан эмиэ баай-дуол министерствотыгар сир боппуруоһунан улахан мунньах буолаары турар. Онно бараары олороммун хайаан даҕаны эҕэрдэбин тиэрдэн баран барыам диэммин бу кэтэһэн олордум. Онон этиэхпин баҕарабын оттон билигин биһи 1929 сыллаахха диэри олох ыраас боруода саха норуотун дьонун аһатан үүтүнэн этинэн аһатан таҥыннаран олорбут эбит буоллаҕына дьэ бу саҥаттан тыыннанан саҥалыы көрүүлэнэн эмиэ өбүгэбит сүөһүтүгэр төннөн эрэрбит иккистээн хаҥа харахпытынан көрөн эрэрбит олус үчүгэй сонун. Ол иһин бүгүн бу кинигэ научнай кинигэ диэххэ наада үлэ суолта өссө суолталанна. Саха ынаҕын көмүскүүр, элбэтэр, дэлэтэр сокуоннаахпыт. Ил Түмэн республикабыт иһигэр Ил Түмэн таһымыгар ылыллыбыт сокуоннаахпыт. Бу 20 сылга Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич дьаһалынан эмиэ ураты структуралаах тэрилтэ тэриллибитэ эмиэ олус хайҕаллаах. Онон наука өттүнэн, практика өттүнэн, сокуон өттүнэн биһиэхэ билигин бу төрүт сүөһүбүтүн саха ынаҕын элбэтэргэ дэлэтэргэ барыта баар буолла диэн этиэххэ наада. Сүүрбэ сылга Александр Ильич бэлиэтээн аһарбытын курдук олоччу көрүүнү уларытан, көрүүнү сэргэхситэн үлэни-хамнаһы тэрийиэххэ наада диэн биһиэхэ Ил Түмэҥҥэ тахсан улахан төгүрүк остуол оҥорон, онно анал уураахтары ылынан 21 сылга бу 20 сылы бэрт үчүгэйдик түмүктээн элбэх хотоннору үлэҕэ киллэрэн үлэни-хамнаһы сааһылаан баран 21 сылга өссө эбии үбү-харчыны көрдөрөн программабыт иһэ көмүскээн хайдах эрэ сэргэхсийбит уонна хайысхабытын тутуспут курдук буолан олоробут билигин бу саха ынаҕар сыһыаннаан эттэххэ. Онон Александр Ильич опыттаах киһи хайыһах көрөн бу өттүнэн киирдэхпитинэ бары өттүн наукатын, практикатын, үбүлээһинин Манна үлэлии сылдьар дьоннор көмүскэллээх буолууларын барытын бииргэ дьүөрэлээн көрөн биһиэхэ дакаастаан оттон бу үлэлээн эрэрбиттэн мин астынабын. Онон бу кинигэ не эдэр дьоммут, билигин эдэр учуонайдарбыт уонна тыа хаһаайыстыбатын салаатын үлэлии сылдьар дьоммут дьэ иилэ хабан ыланнар салгыы бу биир эрэ кинигэ буолбатын, атын научнай үлэ-хамнас кэҥээтин диэн бүгүн бу наука күнүгэр мин ити баҕа санаабын тиэрдиэхпин баҕарабын. Төгүрүк остуол кыттыылаахтарыгар. Уонна бүгүҥҥү кэпсэтии мин санаабар үчүгэйдик сырдатыллыаҕа, боротокуолланыаҕа, туох кэпсэтии барбытын иһин би көрүөҕүм. Октябрина Аполлоновна, олох бүгүн эйигин киэн туттуу, дуоһуйуу кууһар буолуохтаах, өссө даҕаны уһун үйэлээн, доруобай буол, эһэ аймахтаргыт бары дьоллоох-оргулаах буолуннар диэн алгыс тылбын тиэрдэбин. Уоннаттан эһиги көҥүлгүтүнэн били сотору барыаҕым өптө. Баһыыбаларын. Так, Андрей Михайлович, улахан махтал уонна онтон бу Ил Түмэҥ үлэлии сылдьаҥҥын саха сүөһүтүн сайдыытыгар куруутун болҕомтоҕун уураргар уонна онтон хаһан эмит Улахан наада буолааччы бу бюджетке хаччы үп аһарыытыгар дьонно улахан күүс-көмө буоларга көрдөһөбүт. Ону куруутун көрө сылдьар буолаар диэн этэбит. Уон онтон билигин бу халгыы тылы тиэрдиэх биэриэхпин баҕарабын бу хааһына хаһаайыстыбатын хааһына тэрилтэтин селекционер зоотехникар Степан Иннокентьевич Заровняевка бу Петр Аполлонович кинигэтин ис хоһоонун туһунан кылгастык дьоҥҥо билиһиннэрэригэр. Онон мантан ыла тыл этиилэригэр киирэрбит быһыытынан регламент 6-7 мүнүүтэ тыл этэргитигэр ыҥырыам этэ. Онтон уһаатахпытына бу түөрт аҥарга бүтүөхтээхпит. Онуоха барытын түмэн саҥаран иҥэрэн кэпсэтэн бүтүөхпүтүн наада. Степан Никитич. Сөп, Күндү төгүрүк остуол кыттыылаахтара, бүгүн кырдьык чахчы да биһиэхэ бу именно бу саха сүөһүтүн туһугар ыалдьар, үлэлии-хамсыы сылдьар дьоҥҥо, бу саха сүөһүтүгэр сыһыаннаах дьоҥҥо сүрдээх улахан, сүҥкэн улахан үөрүүлээх күн буолла. Ол онтубут даҕатан өссө бу наука күнүгэр кытта даҕатыллыбыта бу Петр Аполлонович Романов чахчы наука киһитэ этэ диэҥҥэ бигэргэтэн биэрэр. Мин бүгүн оттон бу Петр Павлович бу 78 сыллаахха таһаарбыт бу кинигэтин ити Александр Ильич эппитин курдук айар кинигэ издательствота таһаарбытын туһунан этette. Мин манна карта кис хоһоонугар карта киириэхпин баҕарабын бу дьигинэн бу саха саҥа тахсыбыт кинигэбит уопсай страницата 142 страницалаах уонна 69 форматтаах бу халыҥ кордон тастаах үрдээх үчүгэй тугунан таҕыста. Дигинэн бу хаартыскалара уонна туохтара кыратык уларыйдылар. Улахан уларыйыыта диэн ол. Атаак бэйэтин иһигэр туох да уларыйбата. Петр Аполлонович хайдах үлэлээбитин, хайдах хоруйбутун туһунан бүүс бүтүн бартоннук таҕыста. Уопсайынан алта балаһалаах эппитин курдук, Александр Ильич эппитин курдук уонна бу монография диэххэ наада. Кинигэ бу монография кытын хомойуох иһин Петр Полонович докторскай көмүскээбэккэ сылдьан барбыта. Ол канан баран кини ол бар иннинэ бу именно докторскайын үлэтин бүүс бүтүн манна анаан бу монография хоруйан хаалларбыта. Бу биһиги уопсайынан бу саха сүөһүтүгэр сыһыаннаах дьон саха сүөһүтүгэр оттон үөрэммит да оҕолор студеннар даҕаны уонна көннөрү дьон даҕаны уопсайынан библиотека биһэлбэх үгүстүк сылдьаммыт бу эргэрбит тоҕоно салаа кинигэни кыдьык бүтүннүү инжириэн хаалбыт дигин эргэрбит кинигэннигин олосыа сылдьан көрөр истэр этибит ол чахчы баар буолата онтон билигин туох барыта этэргэ дылы туох барыта эргэрэр диэн санааттан уонна бу саха сүөһүтүгэр уһулуччу уһулуччулаах биһи биир бар суох убаастыыр киһи Петр Павлович кинигэтэ тахсыыта бу сүрдээх хайҕаллаах буол диэн аналыыбыт. Уоннаттан бастакы балаһатыгар буоллаҕына Петр Павлович суруйар именно бу саха сүөһүтүн бу генофондата аан бастаан генофонда диэн тыл иһиллиитэ бу бу кинигэттэн тахсыбыта диэххэ наадалаах. Тоҕо диэтэххэ кини бу Санкт-Петербург билиҥҥитэ Санкт-Петербург уруккута Ленинград куоракка энергожилары кытта ыкса үлэлэһэн турар. Онно кини аан бастаан бу СССР уонна Академия наук кыттыгастаах улахан 85 сылтан 85 сылга дылы улахан программа оҥоһуллан турар аан бастакы бу сүтэн эрэр генофонда сүөһүлэрин харыстааһыҥҥа уонна олору тилиннэриигэ диэн сүҥкэннээх улахан программа оҥоһуллан турар. Онно Истобинскай диэн Украинскай, Итик Суксунскай иҥин диэн ити эстэн эрэр биһи дойдубут сүөһүлэрэ бука бары ахсаан быһыытынан туох гына барытын каталог туохха сурукка киирбиттэрэ, докумеҥҥа киирбиттэрэ программаҕа. Олор истэригэр биһи сахабыт сүөһүтэ эмиэ киирбите киирбитин туһунан бу Петр Павлович сүрдээх үчүгэйдик сырдатар. Дьиҥинэн кырдьык чахчы даҕаны бу сахабыт сүөһүтэ оччолорго оччотооҕу кэмҥэ тыһыынчанары кыайбат сүөһү хаалбытын бу биһиги Петр Павлович чахчы бу улахан учуонайдары кытта киирэн кэпсэтэн, ипсэтэн, быһаарсан бу чахчы маннык сүөһү суох диэн дакаастаһан маннык сүөһү баар диэн дакаастаһан туран кэлэттэрэн турар диэн этиэххэ наада. Уоннаттан иккис балаһатыгар буоллаҕына уопсай зоотехническай племенной үлэтин дьэ бу манна туох баар тугун барытын кини киллэрэр. Холобура, хааныттан саҕалаан ыйааһыныгар тиийэ этигэр-үүтүгэр бу уопсайынан параметрдарын ылыытыгар иҥин туох баар бу саха сүөһүтүн чинчийиитэ, бу үөрэтиитэ бүүс бүтүнтэ барыта манна кинигэтигэр киирэн турар. Кини суруйуутугар барыта киирэн турар. Уоннаттан этиэххэ наада кини үксүн улахан аҥарын кини Верхоянскай улууһугар Эбээн Бытантайга хаалбыт сүөһү күүскэ үлэлэһэн турар. Итиннэ Дьарҕалаах, Кустуур уонна Саккырыыр нэһилиэктэригэр хаалбыт сүөһүгэ кини сүҥкэн үлэтин онтон саҕалаан үлэлээн саҕалаан турар, үлэлээн турар диэххэ наада. Итиннэ кини суруйбута бу саха сүөһүтүн уопсайынан этигэр даҕаны, үүтүгэр даҕаны сүҥкэн улахан элбэх иҥэмтэлээх, үүтэ иҥэмтэлээх этэ даҕаны мраморнаһан иһин туһунан бу манна кэлэрбитин туһунантан биһи суруйууттан барытын ааҕан билэбит. Ити үһүс балаһатыгар киирдэххэ буоллаҕына манна кини суруйан турар уопсайынан бу инникитин бу саха сүөһүтүн бээтин эрэ буолбакка өссө атын сүөһүлэри кытта ууһатан туһунан тутар атын желательнай тииптэри таһаарыыга ол эбэтэр симинтээлин холмогору кытта ууһатан атын бордулу таһаарар туһунан онно бу саха сүөһүтэ үгүс элбэх ити үчүгэй өттүнэн уратылааҕын эмиэ көрдөрөн ыйан турар ол туһунан эмиэ хуруллар манна инньэ гынан динамит туһунан үһүс балаһаҕа кини специально киллэрбитэ баар холобура бу симинтээли кытта холмогору кытта эҥин бу атын туохтары кытта хаан атастаһыннардаха хайдах буоларын туһунан эмиэ кини итиннэ эмиэ күүскэ үлэлэһэн турар искусственнай сиэмэлээһиҥҥэ эмиэ элбэх бэйэтин санааларын киллэрэн турар үлэлэһэн турар ол курдук бары билэбит алта оҕуһу Именно бэйэтэ сүүрэн-көтөн, эбээн бытантайтан аҕалтаран, ол оҕус сиэмэлэрэ күн бүгүнүгэр дылы биһи саха агроплеммытыгар хараллан сыталлар уонна бүгүн күҥҥэ дылы сүрдээх үчүгэйдик үлэлии туһана олоробут ол сиэмэлэри. Итини таһынан ити Новосибирскай институт генетики и цитологии эмиэ онно эмиэ үлэлэһэн турар, онтукутун эмиэ манна кинигэтигэр киллэрэр. Онно ол ровно бу мантан уон төбөнү ол кэнтэн эбии өссө 15 төбөнү илдьэннэр эмиэ генетикатын сүрдээх күүскэ эмиэ үөрэтэн тураллар онно. Үөрэтиитигэр онно эмиэ киирбин туһунан эмиэ манна кини суруйар. Инньэ гынан бу кинигэ кэдьи чахчы итинникилэр эппиттэрин курдук бу саха ынаҕын уруккута ити этэргэ бөһөн кини бөһөн алта сылтан 85 сылга дылы бу үлэтин түмүгүн кини киллэрэр. Үлэлээбит түмүгүн үлэтин бу манна көрдөрөр, кинигэтигэр көрдөрөр. Инньэ гынан оттон саха сүөһүтэ Бу үүтүн өттүгэр бу даже Коротов Георгий Павлович Элгээйигэ 1800 киилэ үүт ыабытын кытта манна кинигэтигэр киллэрбитэ баар. Ону таһынан өссө бэйэтин үлэтигэр бу Эбээн Бытантайга хас биирдии ынахтан 1703 киилэ үүт ыабыттар эмиэ баар. Инньэ гынан бу саха сүөһүтүн аһаттахха, сиэттэххэ үүтүгэр даҕаны, этигэр даҕаны кини ханан даҕаны ночооту биэрбэт хата ордук эбиллэр уонна барыһы биирэн сөптөөх диэн кини ону сыаналыыр. Онон бу сүөһүнү бу сэбиэскэй кэм хаҕана, конечно, хымыйа буолбатах, көйгөтүү баар кэмигэр бу эти үүт эккирэтиһиитигэр пятилекка балааннарын толорууга диэн ааттааннар сүрдээх улаханнык көйгөтүллэн турар этэ бу саха сүөһүтэ. Ити кэмҥэ кини сүрдээх улахан сыратын, күүһүн-уоҕун ууран туран бу саха сүөһүтэ именно бу эбээн бытандыга хааларын туһугар уонна тугун санаатын туох баар күүһүн уоҕун дьарыгын барытын ууран туран үлэлээбитэ диэххэ наада. Тиһигинтик уоннаттан үһүс бүтэһик абзааһыгар кини буоллаҕына бу генофонда сүөһүтэ диэн ааттыыр саха сүөһүтүн именно аҕыйах саннаах генофонда диэн тыл ити ровно ити эппитим курдук ити программаҕа киирэн турар. Ол бу генофонда сүөһүтэр кини киллэрэн баран бу индикитин саха сүөһүтүн хайдах гынаммыт элбэтэбит, хайдах гынаммыт инникитин туһанабыт диэҥҥэ бэйэтин санааларын суруйбута баар. Чэ кылгастык кэпсээтэххэ бу кинигэ ис хоһооно итинник. Махтал буоллун. Билигин салгыы тыл биэриэм иннинэ кылгастык биир түгэни кэпсээн ааһыахпын баарабын. Ити Айсен Сергеевич стратегическай соруктарыгар саха сүөһүтүн ахсаанын элбэтии соругун киллэриэн иннинэ биһиги төрүт баайдар тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Павлович Атласовка киирэ сылдьыбыппыт. Онно кэпсэтии буолбутугар тыа хаһаайыстыбатын бу животноводство уонна племенное дело салаатын халайааччытын Артем Александровиһы ыҥырбыта. Онно олорон бу кэпсэтиигэ сүрдээҕин биһиги үөрбүппүт, бу эдэр ыччаттарбыт ортотуттан бу төрүт сүөһү сайдыытын өйүүр дьоннор баар буолбуттар эбиттэн. Кини онно өссө оччолорго бу саха сүөһүтүн туһунан улаханнык саҥарбат кэмҥэ хоту сүөһүнү элбэтиини уонна бу саха сүөһүтүн туспа программа оҥорон киллэрэн үбүлээһинин элбэтии туһунан сүрдээх күүскэ этэн сөхтөрбүтэ даҕаны үөрдүбүтэ даҕаны. Бүгүн Биһиэхэ кэлэн олорор бу Артем Александрович бэйэтэ, онон киниэхэ тылы биэриэхпин баҕарабын. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин животноводство уонна племенной дьыалаҕа департаменын салайааччытыгар. Пожалуйста, Артем Александрович. Василий Владимир Николаевич тыл биэрбит кармахтал. Александр Ильич Василуллах бу төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Бүгүн биһиги оттон бу наука эйгэтигэр саха сүөһүтүн иитиитигэр көмүс суругунан бичигинэн уруллан хаалбыт Петр Аполлонович Романов кинигэтин бу баар кыһалҕалары саха үһүтүн баар кыһалҕаларын билиҥҥи хүрбэ биирис үйэҕэ чопчулаан наука эйгэтин сайыннаран сүөһү ахсаанын элбэтэн киниттэн ас бородууксуйаламмыт инники өттүгэр бу кэнэҕэски ыччаттарбытыгар өй-санаа быһыытынан уонна билии быһыытынан хаалларарбытыгар ааннарар ярга бу көмүс күлүүс быһыытынан Үһүс үһүс төгүлүн төхтүрүйэн бэчээттэнэн тахсыбыта бу үөрүүлээх диэммит мин сыаналыыбыт. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын аатыттан биһиэхэ быһаччы үлэлэһэ дьэ дьоннор быһыытынан бу манна бэйэбит кырдак буоллар кылааттаахпыт диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ бу саха сүөһүтэ өрөбөлүүссүйэ аатырар өрөбөлүүссүйэбит иннигэр баар ахсааныттан күн бүгүн тэҥнээтэх оттон быстар быһаҕаһа манна диэн кистэл буолбатах быстар быһаҕаһа хаалан турар. Онно бу биһиги уларыта тутуу, табаарынай продукцияны элбэтии бу балысханнык киирэр кэмнэригэр эбээн Бытантай улууһугар арба хаалбыт сүөһү бу манна сурулла сылдьарынан 900 хороҕор муостаах хаалбытыттан бу 300 ыанартан тэнийэн күн бүгүн биһиги сыал-сорук 25 сылга диэри тыһыынча ыанарынакка тиэрдэргэ диэммит сыал-сорук туруорабыт. Бу Владимир Николаевич этэн курдук подпрограмма быһыытынан Биһиги саха сүөһүнүтүн Саха сиригэр тэнитии бу сүрүннээн хотугу улуустарга сөптөөх условияҕа, сөптөөх аска сахабыт сүөһүтүн тэнитэргэ диэммит сөптөөхпөт программаны оҥороммут ырытыспыппыт икки сылыгар барда. Онуттан мин бу мин санаабар бу сылынан бу барыта бигэргэнэн үбэ-харчыта көрүллэн сурукка бичиккэ сокуоҥҥа тиһиллэн 2022 сылтан үлэҕэ киириэҕэ диэммит эрэнэбит. Уопсайынан урукку сылларга тэҥнээн көрөр буоллахха бу Александр Ильич тэрилтэтэ тэриллэн үлэҕэ киирэн быйылгы сылтан саха сүөһүтүгэр уопсай бу базовай хаһаайыстыбалары уонна кэтэх ыалларга өйөнөр 35 тыһыынча бу 35 тыһыынча ыанарынахха хотугу улуустарга өйөнөр хаччыны кытта ааҕаммыт уопсайа хаханаҕар 200 мөлүйүөн сылга көрүллэр буолла. Быйылгы сылтан бу аҕыйаҕа суох үп-харчы диэххэ наада, тоҕо диэтэххэ биһиги 2012 сылтан хотугу улуустарбыт 13 оройуон ыанарын аҕаран олороллор, харчыны отуттуу тыһыынчаны. Оннуттан бу Саханаҕа диэн араарбакка Эбээн Бытантай оройуона отуттуу тыһыынчаны олорон олорбут эбит буоллаҕына быйылгы сылынан бу полномочия сүөһү иититигэр полномочия оройуоннарга бэриллиитин эбээстэн ставканы ыанарына 35 тыһыынча тэҥнэнэн быйылгы сылтан 35 тыһыынча тахсар уонна оттон биһиги кэлэр сылтан 2022 сылтан бу ставканы 45 тыһыынчаҕа хотугу улуустарга ыанарынахха диэммит үрдэтэргэ диэммит былаанныыбыт. Онуттан бу мин санаабар эмиэ улахан үлэ түмүгэ уонна былааннаммыт былаан бу Айсен Сергеевич туруорбут сыалын-соругун ситиһии буолар. Бу кэтэх ыаллар хотугу улуустарга үлэлиир дьон-сэргэ сүөһүтүн, дэлэттин, айаҕын бэйэтин айаҕын ииттэригэр бородууксуйа таһаарыннын, үптэннин, хачыланнын диэн бу сыалламмыт соруктаммыт программа буолар. Онно мин санаабарыттан бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга мин өр саҥарбаппын, тоҕо диэтэххэ биһиги үлэ бэрээдэгинэн бюджет үлэһиттэрэ уонна государство программатын үлэлэһэр дьоннор дөссө даҕаны үлэ бэрээдэгин үлэлэһиэхпит. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн мин бу бүгүн мустубут үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу кинигэни презентациялыы мустубут биһиги ыалдьыттарбытын барыгытын тыа хаһаайыстыбатын министерствотын министр аатыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Онуттан бу дөссө даҕаны инники өттүгэр наука сайдыытыгар, саха сүөһүтэ сайдыытыгар бу тахсыбыт кинигэ үһүс тыын биэрэн дөссө даҕаны олук буоллун диэммин баҕа санаабын этэбин. Бай боларым. Дьик Петр Аполлонович Романов биһиги бу сахабыт сүөһүтүгэр итэппитин курдук сүҥкэннээх улахан кинигэни уоннаттан үлэни хаалларбыт киһи буолар. Онон хорохторбут кичик чахчы барахтан хорохтор билбэт билбэттэрэ да буолуо үксүбүт даҕаны эдэр дьон иҥин. Онон бүгүн биһи биирдээх улахан үөрүүлээҕэ диэн баар биһиги Петр Аполлонович хаан уруу аймаҕа Актерина Аполлоновна биһи. бүгүн ыҥыран олоробут. Онон баһаалыста Активна Полоновнаҕа биһи кини Петр Полонович инники урукку олоҕун туһунан уонна билиҥҥи кини оҕолордоох, уруулардаах туоҕун ханныгын билиэхпитин баҕарабын. Баһаалыстан Активна Полоновна баһаалыста Петр Полонович туһунан кэпсииргэр көрдөһөбүт. Маскаҕын устан баран хаҥар. Петр Афончоттон биһи аймахтар наһаа кинини учуонай курдук көрбөт буоллахпыт дии кинини холобура мин убайым курдук Петя диэн үйэ тохору олоххо эргэҕэ маннык оһуоба дьиибэ туох ымнаҕас киһи бэйэтэ даҕаны хараахтарынан хайдах эрэ оҕо курдук Хойут биллэхпитинэ улахан учуонай, ото биһиэхэ былаана хантан ынырык заботливай, барыбытыгар эбиһээт тугу эмит үчүгэйи оҥорон, эбиһээт үөрдэр, наар ол эрэ туһугар хайдах эрэ олорор курдук киһи буолааччы. Ынырык аламаҕай уонна киддьигимсэх баҕайы, доверчивый. Аха ким да туох да диэтигэр барытыгар аха итэҕэйэн иһэр. Холобура маннык пример мин уолум кыра этэ онно ону балыктаан кэлбитэ уонна ол балыктарын туоха ваннаҕа ыытар карасей Уонна ыалга звони гынар олоҕуна биһи телефоммут суох. Уокча түргэнник уолгун аҕал, аха караси подыхают. Аха холобура ити да примертан көрдөххө ынырык заботливай ынырык маннык киһи барыта тугу эрэ билиэхтээх курдук. Ол оҕо хайдах балык һылларын эҥин көллөрүөн баҕарар курдук. Чэ барыта оннук. Аха уонна биһи даача тутта сылдьар этибит, ол онно дьэ туох баскыһанньа аайы даачаҕа тахсар. Даачаны түргэнник тута охсуохха диэн мин манна тахсаммын хайын үлэлиэм этэ. Телефон да туох да сибээс суох ирэ. Онно манна үчүгэйдик үлэлиэххэ сөп диэн наар. Кулубара оннук наар барыта киниэнэ оттон бэйэтин дьыалатыгар как-то преданный. Вот. Бу биир кыыһа, кыра кыыһан, кыра кыыһын кыыһа, то есть внучката буолла дии. Уонна буоллаана улахан кыыһын биир кыыһа, иккиэн ветеринарный быраастар. Рязаньга медпункт арыйдылар былырыын. Так что продолжает дело своего деда. А? Ага, хотя потомственные уже ветеринарные врачи. Ол. Икки кыыстаах уонна биир уоллаах, биир кыыһа буоллаҕына быраас, биир уола тонһоҕотох уола радиоинженер. Наһаа примернай, наһаа үчүгэй оҕолор. Биһиги килиһил буола-буола кинилэргэ тиэстэ турабыт, үөрэллэр ааххан, кэтэһэллэр ааххан кэлэрбитин. Оо, наши якутяне приехали диэннэ. Билигин вообще үчүгэй баайдык олороллор, бары массыыналаахтар. Дьэ, аҕабытыттан тутан массыынаҕа иһимэн, дьэ, куда хотите, что вам показать, что хотите диэн ол оннук Петя курдук харахтардаахтар оҕолор. Ну, мамалары не иитиитэ, конечно, Галина Александровна. Боруоста ахтар аха иһирин «Домой хочу» диэн куруук наар. Ол. Ити, ити икки кыыс олороллор. Иэннэрэ уонна Ынырык элэххэй, бэйэтэ оҕо курдук киһи буолааччы. Кустуу барарыгар последний раз барарыгар четверга уугун оргутан олорор кус буһарарга диэн. Онтон так и не вернулся. Ити биһи Рязаньга Отон иккили сыл буола-буола барабыт. Эбэтэр кыыһым оҕолорун кытары барар, эбэтэр мин барабын оҕолору кытары эмиэ. Ол курдук чэ төттөрү-таатыры тиэстэбит ахан. Хибээскитин быспаккыт. Хибээспитин быспаппыт ээ бу оҕолор Дьокуускайга төрөөбүт оҕолор. Олоҕо халҕанар, олоҕо халҕанар буллаҕа Уонна туох хайыахтаахпын бу поручение от семьи. Ага. Семья Петра Аполлоновича Романова выражает сердечную благодарность и глубокую признательность всем, кто принимал участие в переиздании его книги. Неожиданное известие об этом событии стало для нашей семьи чудесным подарком, вызвало чувство безмерной радости и гордости. Низкий поклон директору генофондового казенного предприятия «Якутский скот» Александру Еремеевичу Артемьеву и его соратникам за добрую память и благородное дело. Прекрасно изданная книга в твердом переплете и на отличной бумаге станет ценнейшим подарком к 90-летию Петра Аполлоновича, который мы будем отмечать в следующем году. Его дело не только не забыто, но и получило свое продолжение и развитие на правительственном уровне. Стало одним из направлений республиканской политики. Для нас чрезвычайно важно и радостно, что инициаторы переиздания книги помнят о том, что Петр Аполлонович стоял у истоков этого направления. Жена Галина Александровна, сын Федот, дочери Екатерина Наталья, сестра Октябрина Аполлоновна Романовы. Александр Емельевич, это вас. Бүттүҥ да? Аха. Бүгүн үлэбитин салгыы барабыт бүгүҥҥү үлэбитин Зумҥа киириэхпитин баҕарабыт. Ульяна Алексеевна билигин баар дуу, суох дуу, барбыт дуу? Суох быһылаах да? Оттон били барабын диэбит успейдаабатыбыт. Билигин оччонон тылы тыа хаһаайыстыбатын наукатын докторыгар, төрүт баай общество чилиэнигэр Горохов Николай Иннокентьевичка. Николай Иннокентьевич, истэҕин да? Петр Павловна кытта бииргэ үлэлээбит дьэ коллегата буолла. Николай Иннокентьевич, холбоноҥун холбоноҥун киирэҥин тылгын этии иһиллэ хатаан холбоноҕун ду хуохту? Это били уола хуохта. Бар бар уола холбууга. Николай Никитич иһиллэр да хаҥар. Мааҕын хаҥарбыта. Били уола суох буоллаҕа Кнопката хатааматтабаккалара была. Ити Ити эн уолугар зонна хэп кэнники холбуохпут. Билигин тылы биэриэххэйиҥ бу кинигэ таһаарыытыгар уонна саха сүөһүтүн туһунан кинигэни инники таххыбыт сүрдээх үчүгэй кинигэни эмиэ таһаарбыттара уонна саха норуотун төрүт культуратыгар төрүт баайыгар саха диэн баран муннукка ытаабыт дьоннортон биирдэстэригэр айар кинигэ издательствотын салайааччытыгар Август Васильевич Егоровка. Махтал Август Васильевич. Махтал. Ытыктабыллаах Александр Емельевич, Октябрина Аполлоновна бүгүҥҥү кинигэ биһирэмин төгүрүк остуолун бары кыттыылаахтара, зумҥа олорооччулар, Дьэ, кырдьык наһаа үчүгэй. Көс-сүһүүгэ кэлэн олорорбуттан сүрдээҕин астынным. Дьаҥ-дьаһах туран, этэргэ олуттан, дьоҥҥо-сэргэҕэ да сылдьыбатах, кэпсэппэтэх, атах тапсан олорон кэпсэппэтэх ырааппыт. Онон Александр Ильич ыҥырбыккар махтанабын. Уонна кырдьык оттон хаханы хаха дэппит, урааҥхайы ууһаппыт, иэгэйэр икки атахтааҕы ииппит оттон хахабыт ынаҕа буоллаҕа дии. Онон билигин учуонайдар, сорох учуонайдар ити хаха ынаҕын, хаха сылгытын, хаха ытын, сүөһүтүн үөрэтэн баран олох түҥ былыргы хааннаах сүөһүлэр эбит диэн этэллэр. Онон мин һылыктаатахпына, бу хака ынаҕын, хака сылгытын, генофондатын, генын өссө дириҥник үөрэтэр киһи биһиги хака дьонун историята эмиэ бу үөһэбититтэн тахсан кэлиэн сөп эбит. Ол туһунан Владимир Николаевич бэйэтэ бэккэ билэр, элбэхтэ хаһыакка суруйбута. Хаканаҕын генофона эмиэ гена АМРК тиийэ көстүбүт диэн эппиттэр өссө манна чинчийээччилэр олох түҥ былыргы хас эмэ тыһыынча сыллаах диэн эмиэ этэллэр. Онон кырдьык ити биһиги аҕабыт ынах олох ураты былыргы бэйэбит сүөһүбүт буолар олох чуоккай. Онон дьэ бу барахсаммыт бу тыһыынчаннан сылларга, сүүһүнэн сылларга сүтэн симэлийэн хаалбакка бу билигин бу бүгүн ол киниэхэ аналлаах Петр Аполлонович Романов кинигэтин биһирэмнии олорорбут үрдээх үчүгэй, тоҕоостоох. Бу кинигэ мин санаабар тахсыа суоҕа өскөтүн бу Саха ынаҕа диэн генофонда тэрилтэ тэриллибэтэҕэ буоллар уонна бу Александр Ильич курдук кинигэни кинигэ суолтатын өйдүүр киһи салайааччы буолбатаҕа буоллар дии саныыбын. Онон бэрт аҕыйах тыл Александр Ильичка туһаайан этиэхпин баҕарабын. Оттон биһи кинини кытары Амма улууһун баһылыга буолан үлэлии олоруоҕуттан бэрт ыкса билсэн, көрсөн үлэлиибит, үлэлии сылдьабыт. Мин онто үрдээн астынабын. Амма улууһугар сылдьан, кыра холобур эттэххэ, 11 сыл иһигэр 200-тэн тахса кинигэни бэчээттэппит киһи буолар Александр Ильич. Онон кини аҕата эмиэ краевед, онон ити чинчийэр, үөрэтэр билэр-көрөр өттүн кини сүрдээҕин баһылаабыт уонна ону өйдүүр, бу чинчийии суолтатын, үйэтитии суолтатын сүрдээҕин өйдүүр киһи диэн. Ол иһин даҕаны бу кинигэ бэчээттэммит буолуохтаах диэн бүгэрэнэбин. Тыа хаһаайыстыбатын миниистиринэн олорон эмиэ сүрдээх бу бэчээт бэчээккэ сүрдээх улахан суолта биэрэн бу тыа хаһаайыстыбатын бастыҥ уопутун тарҕатыыга, хоһуун үлэһит дьонун үйэтитиигэ эмиэ сүрдээх элбэх үлэни кылгас кэм иһигэр оҥорон турар. Онон биһиги бу айар кыһабыт Александр Ильичи кытары ыкса сибээстээхтик үлэлээбиппит ити ыраатта диэн тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна сүрдээх айымньылаах, айымньылаахтык үлэлиибит. Өссө инникитин даҕаны үлэлэһиэхпит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, кырдьык бу саха ынаҕын киэҥник, киэҥ эйгэҕэ пропагандалыахха наада. Тэтиллибитин курдук биһиги Хаханаҕа диэн альбом өссө уонча сыллааҕыта бэчээттээн турабыт. Олонно үлэлэспит дьоннор манна бааргыт Владимир Николаевич буоллун, Анатолий Игнатьевич буоллун, Ульяна Алексеевна Винокурова буоллун, бу Владимир Василий Тимофеевич буоллун. Василий Тимофеевич былырыын ол альбому тута сылдьан Быдынхаҕа тиийэн Хаханаҕын кыһыл көмүс мэтээлин ылбыта. Хаартыската бассаапка кэлбитэ, интернекка тарҕаммыта. Ону көрөн биһиги үрдээҕин үөрбүппүт, астыммыппыт. Тоҕо диэтэххэ биһиги үлэбит-хамнаспыт таах хаалбатах. Бу Хаханаҕа Быдынхаҕа тиийэн кыһыл көмүс мэтээли ыларыгар эмиэ биир олук буолбут диэн үрдээҕин астыммыппыт. Онон инникитин бу хаханаҕын салгыы пропагандалыырга биһиги Александр Ильичи кытары бу хаханаҕа тэрилтэни кытары инникитин өссө үлэлэһиэхпит диэн үрдээҕин эрэнэбин. Билигин ыччаттарга, оҕолорго судургу кинигэ, ойуулаах кинигэни оҥоруохха наада дии саныыбын. Хаханаҕын туһунан, хаханаҕын чаастарын, хаханаҕын уратытын кырдьык оҕолорбут бэл диэтэр хака ынах этин чааһын да сатаан ааттаабат буоллулар. Уонна таһака ынаҕын уратыта диэн наһаа элбэх үчүгэй өрүттэрин төһө баҕарар остуоруйа да гынан үчүгэй уруһуйдаах кинигэ гынан эбэтэр билигин аныгы мультимедийнай тиэхиньикэни туһанан интерактивнай да кинигэлэр оҥортуохха сөп. Онон айа-тута сатаатахха, пропагандалыы сатаатахха Александр Ильич үлэ үрдээх элбэх. Онуттан эн биһиги күүспүтүн итиннэ холбоотохпутуна ити боппуруос кыаллыан сөп. Биһиги онно ити хайысхаҕа бэйэбит эмиэ кылааппытын ууруохпут дии саныыбыт. Бу хака наҕа хака сылгыта. Хайаан даҕаны оҕолорго ыччакка эмиэ биллиэхтээх, пропагандалыахтаах диэн. Онуттан бу бүгүҥҥү төгүрүк остуолга кэлэн олорон эһэ кэпсэтиигитин үрдээҕин сэҥээрдим, махтана иһиттим. Бу элбэх улууска, сүүрбэттэн тахха улууска диэтигит да, сүүрбэччэ улууска ахан аҕа тарҕаммыт диэн буолла. 2000 диэтигит да ахсаана. 2000 уже тиийбит. Ити сүрдээх үчүгэй дии. Аҕыйах кэм иһигэр бу маннык улахан хамсааһын барбыта киһи сүрдээҕин сэҥээрэр, сэргиир, инникигэ эрэли үөскэтэр. Ол аата сотору биһиги саха дьоно төрүт аспытын-үөлбүтүн сахабыт ынаҕын этин, үүтүн, арыытын дьэ тото-хана иһиэхпит диэн киһи астынар. Буолаары буолан билигин араас дьаҥ-дьаһах, ыарыы, хамсык турбут кэмигэр бэйэбит төрүт аспытыгар төнүннэхпитинэ ити олох букатын тыын суолталаах национальнай боппуруос буолан тахсар. Онуттан ону бэккэ бары манна өйдүү дьоннор мустан олороҕут. Онон кырдьык бу хайысхаҕа үлэ күүскэ баран иһэриттэн оттон ханнык баҕарар хаха киһитэ үөрэр, сүргэтэ көтөҕүллэр. Онон дьэ эһиэхэ барыгытыгар барҕа махтал буоллун, тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ буоллун, биһиги Ил Дархаммыт буоллун, хаха ынаҕа тэрилтэ буоллун, учуонайдар буоллуннар, биирдиилээн бу хаха ынаҕын ииттэ сылдьар энтузиастар буоллуннар, бу Ньургун Гоголев курдук, Анатолий Игнатьевич курдук. Онон бу маннык дьоннор баар буоланнар биһиги сахабыт ынаҕа өссө хайдыа диэн эрэнэбит. Уон оттон уонча сыллааҕыта саха ынаҕын этин маҥнай Александр Еремеевич миэхэ амсатан турар. Онтон ыла кыһын аайы кыах баар буоллаҕына хайаан даҕаны саха ынаҕын этин ыла сатыыбын. Онтум сороҕор көстөр, сороҕор көстүбэт. Ону тек инникитин саха ынаҕа барыбытыгар тиийэр гына дэлэйиэ диэн эрэнэбит. Махтал. Инньэ диэн турумун мин Александр Еремеевичка махтал сурукпун уонна эмэй бэлэхпин туттарабын көҥүллээ. Күндү доҕоттор, үлэбитин салгыыбыт. Билигин тылы биэрэбит Зумҥа олорор ыраах эбээн Бытантайдан кэлэн холбоһон бу Петр Аполлонович үөрэнээччитэ Иннокентий Алексеевич Аммосов олорор. Ытыктабыллаах Иннокентий Алексеевич баһаалыста холбоноҥҥун бэйэҥ санааҕын этэргэр көрдөһөбүт. Холбонно, холбонно. Кэллэ. Дорооболорум. Бу бүгүн бүгүҥҥү форум кыттыылаахтара. Мен хэттон алтаһыллаахха Якуга тыа хаһаайыстыбатын факультетыгар Статинскайга туохха за факультекка киирэн отделение киирэн үөрэнэ сылдьыбытым. Онтон хэттоник туохха иккис курстан ыла биһиэхэ Петр Аполлонович генетиканы аахпыта. Онно интэриэһиргээммин генетика кружогар киирбитим. Онтон киһим мин кустууттан сылдьарбын истэн баран олаҕана хаханаҕан основной массива кустуурга турар этэ. Үрдү интэриэһиргээбитэ. Үлэлиэххэ диэбитэ. Онтон ол иннинэ мин өссө коневодство кружогар сылдьар этим. Ол коневодство кружогуттан үһүс курска киниэхэ көһөн кэлбитим. Сразу үһүс курстан ыла биһи туох экспедиция түбэспитим 79 сыллаахха этэ ити онно маннык экспедиция эбит баран бу именно бу кинигэни бу кинигэҕэ ол киирбитэ ол туохха тиэммит элбэх паайынаҕа ынахха карточка оҥорбуппут полностью барыларын промер ылбыппыт үс нэһилиэги кэрийэ сылдьан уонна ким Петров Никифор ити Хакабулка уһуннук үлэлээбит Николаевич студент уонна икки кыргыттар бааллар этэ. Ветеринар кыргыттар. Онтон аҕа уон экспедицияҕа буллаҕына ити мин уже төрдүс курсы бүтэрэбин, онно туохха уже Московскай туохтан Машуров всеобщий туох всеобщий институт животноводства диэнтэн тэриллэн генофонд 80 диэн экспедиция тэриллибитэ. Советскай Союз үрдүнэн ханна хаалбыт боруоданахтары үөрэтиигэ ол онно эмиэ ол онно более представительный туох делегация кэлбитэ туохтан Санкт-Петербургтан Стрелковский Александр, Истомин Анатолий Аркадьевич кэлбиттэрэ. Уонна буллаҕына Москваттан Черкашенко диэн баар этэ. Мин буллаҕына онно туохха маннай кэлэн түһэр туохтарын, үлэлиир туохтарын кустуу үлэттин тэрийэн бараммын онно туох эмтэнэ барыахтаах этим, онон барбытым, онно күһүҥҥү өттүгэр кэлэн дальше салҕаабытым. Ол кэмҥэ кимиэхэ опорный пункт бар этэ. 76 сыллаах, 75 сыллаах этэриллибит. Ким үлэлиир этэ, Винокуров Баһылай Степанович үлэлиир этэ опорный пункка. Онтон итикини 80 сыллаахха туохха опорный пунктан туохха партийнай үлэҕэ көспүтэ, сайдыыга паркомунан барбыта, эҥэһ поска. Мин буллаҕына 81 сыллаах эбэтэр дылы бу сыл бу опорный пункт туга дуоһунаһа туга туохха вакансияҕа турбута, потому что Петр Аполлонович миин бүтэрэрбин күүтэн атын киһини анатаха таабатаҕа. Кини буллаҕына зап научным стационаром диэн туохха этэ туох диэн этэ туох общественный курдук кини туох организатор этэ. Бу опорная пункт буллаҕына Санкт-Петербурга бар Институт разведения генетики отдел генофонда тутан олорбута. Киниттэн хамнастаах этэ. Онтон 81 ыллаах үөрэхпин бүтэрэн мин бу опорный пууҥҥа старший задача киирэн үлэлээн барбытым. Онтон 82 сыллаахха Петр Аполлонович кэлэ сылдьыбыта күһүн түргэн баайытык салбоҕунан кэлэн бу туох оҥорбуппут план племенной работы с крупным рогатым совхоз Ленинский на 1981-85 годы на период до 90-го года диэн оҥороммут онно буллаҕына 81 сыллааҕы кини эрдэттэн тугун хайаабыта бу кинигэтин брошюратын оҥорон бэлэмнээн баран түргэнник эрдик барбыта туохха балаҕан ыйыгар хынньаммахан да туохха баҕар сиргэ баран кэлиэххин диэппин хоох ыксыыбын үлэм элбэх докторскайын оҕоро сылдьар курдук этэ ыксыыр этэ ол баран аҕыйах хонугунан киһим соһумардык өлбүтүн истибитим баҕа 12 сыллаахха күһүн бара сатаабытым хааттаран хааттаран көмүллүбүтүн кэннэ тиийбитим онтон иһин биир ол Галина Александровна эҥин буоламмыт тугар олаҕына кини Хаберханскай уолата уола окладников Семен баар этэ оннун кини көмүгэ сылдьыспыт этэ онно бараммыт уҥуоҕар сылдьыбыппыт уонна онтон бу кинигэни буллаҕына ити ити этэр кинигэ аат буллаҕына кини бэлэмнээн баран кыайан бэчээттэппэтэҕэ ону ким ким туох сельхозфакультет учуонайдара көмөлөһөннөр ити өлбүтэ үс сыл буламман 85 сыллаахха ити кинигэ бэчээттэммитэ. Афанасий Васильевич Чугунов редакциялаан таһаарбыта. Ини инньэ гынан өлбүтүн кэннэ үс сыл буоламмын бэчээттэммитэ ити кинигэ. Генофон Якутского скота диэн кинигэтэ. Ол ити ол ол аҕана Галина Александровна хаалан өссө Дьокуускайга кини кэнниттэн биэс хас сыл үлэлээн баран дойдутугар көспүтэ Рязаҥҥа. Оҕолоро отон похоронаҕа эрэ бааллар этэ. Онтон атааккинна Рязаҥҥа олорбуттара. Эбэлэригэр эһэлэрэ онно эмиэ ити животного сапожников диэн профессор этэ, доктор этэ, 30 сылларга үлэлээбит. Галина Александровна бэйэтэ туохха ити биология факультетыгар преподавателлаабыта уһун сылларга кандидат биологических наук этэ. Бэйэм бытантайга эмиэ ити кутуйахтарын үөрэтэ студеннарын кытта кэлэ сылдьааччык. Онтон мин буллаҕына аны ол общественнай тугум заведующайым, который миин кытта Сан Ленин Пушкины кытта связь институт связь олорбут киһим хоппутун кэнтэн өссө өссө туох үлэлээбитим үс үс сыл үлэлээбитим почти 85 кыллы бэйэ кинилэри кытта потому что онтон хорохтонтон мөҕүллэр да курдук этим эн хайдах учуолай гүллэргэ олороҕун диэн уже оччолорго 85 диэки хотя постановление баҕа мирлаах тахсыбыта генофонд туһунан гынан баран. Янисха биһидики ханихан мигин Янисха аңырбыттар көтөн кэһэддибыттара Племя объединениеттан Петр Петрович Антонов, Георгий Павлович Коротов 95 сылаах күһүн уонна институт директора Сопролов Михаил Григорьевич бэйэтинэн кэлэннэр миигин кытта кэпсэппиттэрэ. Эн биһиэхэ көс диэбиттэрэ. Хайдах ити курдук оҕотох туох үлэлии олоруоххунуй. Онтон ол кэпсэтии кэнниттэн миэхэ буллаҕына туох диэннэр туох оҥорбуттара кинилэр онтон Батаҕай оройуоҥҥа тиийэн райкомҥа тиийэннэр как бы партийнай үлэҕэ көһөргүм мин Ленинградтар мин ыытыахтара уһуга диэбитим по-доброму потому что кинилэргэ эмиэ опорный пункт надо диэбитим онно оттон партийнай үлэҕэ көһөр курдук туох оҥорбуттара туох оҥорон направление оҥорон биэрбиттэрэ Онтон партия хамаандатынан партия муох буоллаҕын. Партия хаанды киирбэтэ. Онно просто атын атын үлэҕэ ыытарым курдук. Онон Ленинградтыга тиийбиппин буллаҕына лабораториям дьоно, конечно, утарбыттара. Онтон институт директора буллаҕына итиннинэ туохтан кэлбит киһитэ туох эмиэ партия туруорбут киһитэ партия ылар буллаҕына ылар буллаҕа диэн баан ол курдук Ленинградтар опорная пуннара хабыллыбыта онтон ыла тугун саха сирин туга научнай стационара үлэлээн киирэн барбыта 15 сыллаахтан ыла ахсынньыттан ыла ол онно эмиэ туох үлэлии сылдьаммын институт биологии аспирантураҕа киирэммин заочно үөрэнэн бүтэрбитим уонна кэнники туохха тоҕуон сыллаахха все-таки институт биология өттүнэн көмүскүүргэ ыарахан буолан хаалбыта, перестройка буолбута, онтон туохтар бар ол урут институттар бар туохха Пушкиҥҥа тиийэммин Санкт-Петербурга тиийэн ол бэйэм лабораториям дьонун кэпсэтэммин институппун кэпсэтэн баран специализациябын хат көмүскээммин хат экзамен туттараммын туохпун уларытаммын туохпун диссертациям уларыйаммын онно көмүскээбитим именно туох диэн темаҕа Хозяйственные и биологические особенности аборигенного Якутска скота в условиях крайнего севера диэҥҥэ. Ол онтон ол тоҕуону сылтан, конечно, мин уже хайаабытым туохха институкка кэлэн кэпсэтэн көрөн бараммын манна миэхэ туохха администрацияҕа үлэ ыҥырбыттарыгар хайдах эрэ наукаттан уолаттарым да баран барбыттара уонна буллаҕына биир улаханнык хомойон наукаттан барбыт темам диэн биһи 91 сыллаахха правительство постановлениетын таһааттарбыппыт. Ол аҕана мен заведующим отдел скотоводства Гоголев Василий Николаевич ол иннинэ өссө Прокопий Михайлович Винокуров үлэлээбиттэрэ кыахтаах уолаттар этэ олору кытта үс-түөрт сылы быһа эриһэммит биһи туохха правительство уураҕын таһаарбыппыт. Именно бу центральный улуустарга икки Хаҥаласка уонна Мэҥэ Хаҥаласка дочернай ферманы, общинаны генофондная ферманы таһааратын правительство уураҕа тахсыбыта где-то 91 сыллаахха где-то алтынньыга баттаммыта. Онтон 92 сыллаахха почему-то даже торуобуйан баря Михаил Ефимович Николаев президент туохтаах подписьтаах указ тахсыбыта о приостановление действия этого постановления. Ну, как бы селях экономии диэн курдук этэ, не считать нецелесообразным, онтон уже туора хайдаҕарааттан быһа ханаҕар маннык ити үс сыл ити постановление аби күс көлөлөөппүт. Ол ол иһин хайдаҕара хомойбут да курдук буолбутум чэкэ хайдара гынан наука хамнас суох этэ. Мин үс оҕолоох киһибин. Онон ол аҕана тоҕонор сылларга семьяҕа эмиэ көрүөххэ наада. Ол иһин туохха администрация первый заместителинэн ыҥырбыттарыгар онно көһөн хаалбытым. Онтон кэнники кэлэн Иннокентий Алексеевич бириэмэни баһаалыста көрөрө. Тугуй? Түмүктүүрүҥ түмүктүүрүҥ буоллар наһаа уһаары гынныбыт. Онтон ыла аһары бараары гынныбытта. Отон өссө биири эһи билбэххэ олороҕут манна. Икки тыһыынча бииргэ муон дойдубар төннөн кэлэн бараммын мин хаханаҕар туохха финиш өйдөрүн кытта үллэстим. Билбэччэ үлэлээтибит биһи почти 18 сыл. Онно икки улахан проект ааста. Хаханаҕын генетикатын наһаа сиһилии үөрэттибит. Ол барыта туохха зарубежный журналларга где-то уонтан тахса публикация таҕыста. Оны этээри гыммытым. Тотон бириэмэм кылгас буолла бүтэр буоллааммыт. Истибиккит иһин баһыыбаларын. Махтал, Иннокентий Алексеевич. Кинчэн халгыы таһында. Тэттэн бүгүн биһиэхэ эмиэ кыттыыны ыла кэлэн олорор Гольдеров Ньургун Васильевич. Ньургун Васильевич тан бары тан биһи үксүбүт билэр киһи булуохтаах үрдээх фанат, саха сүөһүтүгэр эмиэ патриот. Кини аан бастаан Амма улууһугартан саха сүөһүтүн тэнитиргэ үлэлэспит киһинэн буоларынан баҕалыста Ньургун Васильевич. Үтүө күннэн ытыктабыллаах Александр Ильич, ытыктабыллаах Октябрина Аполлоновна, бу бүгүҥҥү мероприятияҕа бүгүтэр улаханнык махтанабын. Петр Аполлонович туһунан мин үрдэ элбэхтик истибитим, ити ЕГУ үөрэммит, араас сылга үөрэммит специалист, специалист буолбут бу бэйэм биир дойдулаахтарбыттан, Амма дьонуттан сүрдээх күүстээх патриот киһи, учуонай киһи олорон ааспыт. Мин бэйэм оттон бу элбэх туохха форумҥа сылдьабын гынан бу биир хаамый туох баар проблемный туох баар вопрос. Биһиги ыарыыны эмтиир эмтиэхпит иннинэ обычно хаһан баҕарар причинатын билээччилэр. Мин бу тоҕо наар интириэһиргиир темам диэн бу тоҕо саха сүөһүтүн эспиттэрэ диэн бу развитай социализм социализм хаамай күүһүрэр кэмигэр диэн ол хаамай миэхэ тыырылаах вопрос тоҕо этэргини 1917 сыллаахха туох көрдөрүнэн перепись көрдөрүнэн почти 500 тыһыынча төбө баар эбит буоллаҕына бу кэнники холкуостааһын киириэт да кыра кыралаан эһэннэр семментал уонна холмогор сүөһүнү аҕалаллар саха сиригэр Ол причината диэн элбэх үүтү уонна элбэх эти ыламмыт биһиги социализмы саха иһигэр түргэнник тутуохпут диэн сүрдээх куоталаһыы баар эбит. Бу саха ынаҕын эһэммит диэн именно саха ынаҕын бу кыччаттахпына биһи элбэх эти ылыахпыт диэн. Бу сүрдээх сыыһа политика барбыт эбит. Ити историяҕа мин ити хатыламматын наадатыгар этэбин. Тоҕо этэргин бу тоҕо бүгүн бу кэпсэтэр олорор остуолбутугар икки тыһыынча сүөһү ынах сүөһү баар диэн бу боппуруос наар үөскээн таххар ол гынан баран дьэ бу причинэтин эппэп бачааҥ ылытын бу улаханнык истэ иликпин ити улахан сыыһа тахсыбытын да биһи история хатылыахтаахпыт тоҕо этэргин оттон бу все-таки ыраах отдаленнай ыраах улуустарга туох техника сылдьыбат сирдэригэр саха ынаҕын эбэһээтинэ хаалларыахха баар этэ бу билигин бу Все-таки рыночнай экономикаларбыт быһыытынан оттурбут, ыарахан, барыта техника сыанатыгар ити бу симментал ынаҕы тутар, холмогор ынаҕы тутар чааһына кимэһини кыайбат, онон бу саха ынаҕынан бу племенной сүөһү суох сиригэр саха ынаҕын тэнитиэххэ баар этэ. Уонна бу мин бүгүн Отто бу сыалым-хоругум диэн бу иһиттим бу кинигэни презентацията диэн бу саха ынаҕын элбэтии диэн бу политиката бу биир туга эбит дии саныыбын көрүҥэ. Онон булан туох бу кэнники сыл бүтүүтүгэр бу 2000 сыл бүтүүтүгэр үүт субсидията үрдүүр диэн буолла бу сүөһүгэ дьоннор үрдээн үөрэллэр ким үүт туттарар дьоннор бу биэһэн сокуойга тиийэ диэн 35 сокуой буолаана Бу бу санаатахпына мен билигин бу саха наҕар сүөтүгэр бу аҕайаан быһыытынан именно саха наҕар үйдүгэр субсидияны бу депутапы бараалла. Мен киниэхэ дээри олорбутум да Андрей Михайлович ыксыыр буолан барба. Үүт субсидиятын сү улахан кыныахха бар этэ диэн этии киллэрэбин. Эһиги онно тахсан үллиэхтээххит туохха Ил Түмэҥҥэ. Именно Ил Түмэн бэйэтэ диктуйдуохтаах. ДП диини күүппэккэ эрэ. Именно кини киллэриэхтээх. Оччо эрэ биһиги бу саха сүөтүгэр үлэлиир дьону үчүгэй хамнастааммыт, интэриэстээммит оччо эрэ улаханнык түргэтэлэр, түргэнник элбэтэр кыахтаахпыт. Бу биир источник диэн оннук. Элбэх кинилэр иһин биир саха ынаҕар элбэх атлаһыахтара оту, холомону ол хаччытын биир субсидия хаччын туттуохтар наада холобура бу чааны да дьоҥҥо ол биир казенный предприятиетын биллэр буолар все-таки инфляция бара турар сыана үрдүү турар кураан бөтө кэлиэ от тиийбэт Онон митин баҕа санаам диэн эһиэхэ бу үрдээн баҕарабын. Бу олорор специалистарга, патриот дьоҥҥо бу тэрилтэҕитигэр саха сүөтүн ити элбэтин уонна ити отутус сыллартан биэһини сылларга барбыт саха сиригэр уодаһыннаах эксперимент ыарахан ити саха сүөтүн эккирэтэ-эккирэтэ ныһыйыы курдук аны хатыламматын наадатыгар все-таки туспа племенной сүөһүттэн туспа атын сүөһүттэн туспа бу саха сүөһүтүн олох элбэтиэххэ наада. Оччоҕо биһи сахалар. Бэйэбит үрдэх туох саха сүөһүтүн сылгытын этин аһааммыт доруобай буолуохпут. Билигин арааһынай ыарыы куруук элбии турар. Билигин үрдэ элбэти ыаддьар киһи элбээтэ. Ону ити барыта ити тоҕуон сылларга буолбут ити атын аһааммыт бэйэбит тыа хаатыан испиппит түмүөр ити бар. Онон тураммыт мин эһэ бу баҕарабын эһи бу бочуоттаах үлэҕитигэр улахан ситиһиилэри уонна өссө төгүл Ил Түмэни кытта үлэлээҥҥит олох бу үүт боппуруоһугар олох күүскэ ылсын диэммин. Үчүгэй переработкалаан уонна Владимир Николаевич ини олох күүскэ ырдыта диэммин олох кини хаһыата мин куруук олох биир да тугу көтүппэппин кини уруйларын саха сүөһүтүгэр аналлааҕы онон бу көрсүү кэнниттэн улахан резонанс барыа диэммин улахан эрэннээхпин махтал Сэр махтал, Ньургун Васильевич. Ньургун Васильевич дьик сүөһүлэрин, бэйэтин сүөһүлэрин биһи хаса да көрөн турабыт. Чахчы даҕаны олох этэргэ да тохсунньуга дылы таһырдьа олох хойукка сылдьаллар дии. Эдийдик. Чэ билигин Николай Никитевич кэллэ диэтилэр Zoom. Баалса Николай Никитевичке биэриэххэ тылы. Говори. Бастабыллаах коллегалар, дороголорум, бүгүн сырдык Үчүгэй күн тосхойдо курдук, онон эҕэрдэ буоллун. Петр Аполлонович Романов саха омук төрүт сүөһүтүн сөргүтүүгэ, сайыннарыыга элбэх өрүттээх үлэтин бэлиэтээн, ахтан-санаан, ону байыбыт үлэбитигэр туттарбыт туһалаах дьыала буолар. Мин Петр Аполлоновиһы Билбитим олох ыраатта, ааспыт үйэ 60 сылларыгар этэ буолуо. Оччолорго мин Адыаччы сопхуоска кылаабынай зоотехнигынан үлэлии сылдьан Табалаах отделениетыгар көрсө түспүттээхпин. Онно кини хотоҥҥо ынахтарбын мээрэйдээн бүтэрбит, үүттэрин сыатын эҥин анализтаабыт буолан биэрбитэ. Онтон кэлин мин кини үлэтин өйдөөн сөбүлүү көрбүтүм кини сайыҥҥы уоппускатын кэмигэр хоту улуустары кэрийэн, онтон-мантан чугас сылдьан экспедиция диэн ааттаан үлэлиир дьарыктаах киһи эбит этэ. Оччоторго, оччолорго ити улуустарга олохтоох сахатыйбыт сүөһү үөскээбит кэмэ этэ. Ол гынан баран кини интириэһин ордук саха төрүт сүөһүтэ ылара. Онно элбэхтик өр сылларга үлэлээбитэ, ол түмүгэр элбэх статья, кинигэ бэчээттэммитэ. Саха сүөһүтүн Үөрэтиигэ кини ордук интерьерин, биологическай өрүттэрин дириҥник үөрэппит чинчийээччиннэн Георгий Павлович Воротов буолар. Бу дьоннор тиэмэлэрэ атылыы курдук этилэр, онон кинилэр сыһыаннара уустук, уустук курдук буолара. Онон мин бииргэ үлэлээбит киһи ону билэ сылдьарым. Петр Аполлонович үөһүн сааһыгар сылдьан хомолтолоохтук суох буолбута. Кини урутаан докторскайын көмүскүөхтээх этэ. Бу дьон иккиэн даҕаны саха сүөһүтэ диэн олохторун онуоха анаабыт дьоннор этилэр. Кинилэр үлэлээбит ньымалара атын-атын этэ. Ол курдук Георгий Павлович нар экспериментальнай ньыманы туттара, оттон Петр Аполлонович экспедиционнай ньымаҕа ньыманы туттара. Петр Аполлонович миэхэ тус бэйэбэр адьас үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыта. Ол кини аламаҕайа, сайаҕаһа буолар. Мин киниттэн элбэхи үөрэммитим. Миигин көрүстэр эрэ наар дорогой земляк диирэ. Кини элбэх аймахтара Бэрхээскэйгэ олорбуттара. Бүгүн манна бииргэ төрөөбүт балта баара үчүгэй дьыала. Чэ, мин этиилэрим манныктар. Бастатан туран, саха сүөһүтүн чөлүгэр түһэриигэ Петр Аполлонович кылаатын ыччакка, студеннарга куруук тиэрдэ наада. Иккиһинэн, сахатыйбыт олохтоох симультан сүөһүнү үөскэтиини түргэтэтэр наада. Үсүһүнэн, саха сүөһүтүн генопуондатын туһаныы үлэлэрэ салҕана барыах, салҕанан барыахтарын наада. Ону тэҥэ саха сүөһүтүн тэнитии үлэтэ ордук күүскэ хотугу улуустарга барара наада. Тиһэҕэр бу Сахабыт сирин киин куоратыгар Дьокуускайга Петр Аполлонович саха төрүт сүөһүтүн кытта турарын көрдөрөр монумент турарын көрбүт киһи диэн санаабын этэбин. Кини эһиил тоҕуһан сааһын туолар туолуохтаах. Чэ, ити курдук. Онон барыгытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Махтал Николай Иннокентьевич. Билигин тылы биэрэрбитин көҥүллээн саха биир биллиилээх общественнай деятелигэр отставкаҕа дьал полковник уонна бу саха ынаҕын пропагандалааһыҥҥа сүрдээх улахан үлэни ыытар Анатолий Игнатьевич Чомчоевка. Спасибо. Бу Петр Аполлонович кинигэтэ Хахан аҕын туһунан кинигэлэртэн хаамай биир чулуулара буолар. Онон бу Александр Еремеевич тэрилтэтэ кини халлалтатынан бу кинигэни таһаарбыта иккистээн туох даҕаны сүрдээх үчүгэй. Бу кинигэҕэ саха ынаҕын туһунан почти барыта баар. Туох баар кини хаанын састааба уонна түүтэ хас устуука буолара кытта баар. Онтон атынын туһунан мин кэпсээбэппин. Бу манна проблемнай соҕуһу кылгас соҕустук эттэххэ, Александр Еремеевич, өссө бу маны халҕаан, бу саха ынаҕын иитии методикатын туһунан инструкция курдук оҥорон таһаараргыт наада. Бу саха ынаҕын ити биһиги хас да сылы быһа иитэ ииттибит. Диана Васильевна онтон кинилэри кытта хотоҥҥо утуйбат эрэ, отой куруук кэпсэтэ сылдьар, туох баар хаҥарарын-иҥэрэрин барытын истэллэр, дьиҥинэн отой сөбүлээбэт буоллахта төбөлөрүн быһылгыстэллэр. Уонна туох эрэ туруорсаары гыннахтарына атахтарын өрө көтөҕөллөр, иҥин дьоннук барытын сигнал иҥин барытын биэрэ сылдьаллар. Оннооҕор оҕус кэлэн аһат диэн төбөтүнэн кэйэр, онтон хайыай, күүскэ буотах кыратык ол оннук бартын хаҥара сылдьаллар дьэгинэн. Бу балар тустарынан ол суруйан таһаардахха, оччоҕуна Петр Аполлонович үлэтин улахан халҕааһын буолуох этэ. Ити биирэ. Иккиһэ бу саха ынаҕын этэ, үүтэ туох даҕаны дьиҥинэн элбэх. Мин онтон бэйэм ыалдьыбыт киһи, эмтэммит киһи күҥҥэ үс тыһыынчалаах эминэн эмтэнэ сылдьыбытым. Ону бу кини аҥаардас үүтүн иһэммин эмтэммит киһибин уонна этин сиэ. Онон даҕаны ааҕан таһаардахха бу сүрдээх улахан сыаналаах үүттээх уонна эттээх ынахтар. Ити биирэ. Иккиһэ бу Петр Аполлонович үчүгэйдик үөрэппитэ Ленскэй сопхуос. Ол кини баазатыгар барытын ити бэйэм Бытантайга үөрэппитэ. Онтон кэлин ити 1998 сыллаахха Диана Васильевна баран ол Ленскэй совхоз ыһылларыгар Якутский скот диэн ГУП тэрийбитэ. Онно дириэктэрдээбитэ. Инньэ гынан бу Якутский скот диэн ол 1998 сылтан Эбээн Бытантайтан итинтэн сылдьар уонна бюджекка бу депутаттар туруорсуулларын Ил Түмэн депутаттара туруорсуутунан туспа ыстаракаанынан киирбитэ. Минфиҥҥэ. Ол онтон ити иһэр ити хаччы. Ону үчүгэйдик биир өттүнэн тоһоҕолуохха наада уонна бу ынах дьиҥинэн ол государство хаччатыгар олорбокко бэйэтэ бэйэтин иитинэр кыахтаах. Ол туһунан эрдэттэн үлэлиир наада. Ити билигин били хас сыл буолла Степан Иннокентьевич били Москвалар ылбыттара үһүс сыла барда да уже быйыл ниирэйдэннэ эмиэ олор да хоруйалларынан этэллэр кыра оҕустук үүттэрин иһэртилэр даҕаны иһиэннэрэ диэтиэстаахтар эбит уох буолан хаалбыт. Инньэ гынан ол соседтара ол үүт көрдүүллэр, хайыыллар иҥэн чоннук. Онон ити терапевтическое свойствота үүт киэнэ. Онон бу биохимическое свойствотын үчүгэйдик үөрэтэн иккис хайысха быһыытынан үлэлиир наада. Оччо Петр Аполлонович үлэтэ сүөрдэ салҕаныах этэ диэн биһиги этэбит. Махтал, Анатолий Игнатьевич. Билигин түмүктүөх иннинэ тылы биэрэбитин көҥүллээҥ Александр Еремеевичка. Кыра эҕэрдэ этэригэр диэх. Так, чэ, убастабыллаах бүгүҥҥү кинигэ үрэхтэн ити кыттыылаахтара, там бары манна кэлэн олорооччулар кырдьык чахчы аҕа дьоно кэлэн олоробут. Онно бу Диана Васильевна Анатолий Игнатьевич Ыытар үлэлэригэр биһи бастаан туран ааҕабыт, истэбит, билэбит. Ол бэйэбит тэрилтэбит таһымыгар маҕан этилээбитим курдук науканы кытта ыкса сибээстээхтик үлэлэммит аҥардас ити биохимический анализ курдукка бүгүн биһиги бородууксуйабыт тугунан атын боруодаттан, атын эттэн, үүттэн атыный диэн үлэ хаалынан бара турар. Конечно, бүгүн мин научно обоснованиелаан этэргэ Бу барытыгар үчүгэй диэн этэр кыам суох. Дьон бүгүн бу Анатолий Игнатьевичтаах рекламаларынан, кинилэр туруорсууларынан олус элбэх киһи кэлэр-барар, олус элбэх киһи көрдөһөр. Ол гынан баран, хайа баҕарар түгэҥҥэ биһиги товары оҥорооччулар диэххэ, бу саха сүөһүтүн тарҕатааччылар бэйэбит бородууксуйабытынан аҥардас киэн эрэ туттуунан буолбакка киниэхэ толору бүгүн стандарка петтиир аҥардас бу саха иһигэр эрэ боростуой иһиттиир иһигэр эрэ дьон биһириир буолбакка, дойду таһымыгар таххан, аан дойду таһымыгар таххар гына үлэни-хамнаһы ыытарга оттон инники былааннаах олоробут. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ хайдыылаах үлэҕэ ол биһиэхэ барыта бүгүн Саха сиригэр үгүс үттэ кыаллар. Уонна оттон дойду аан дойду таһымыгар таххан бу биһи эппит-үүппүт хаачыстыбатын кини хас биирдии тэттигэ туохха туһалаах буоларын оҥоруугаттан инники былааннарбыт билигин да бааллар. Ону бүгүн доргуччу ол барыта оҥоһуллар кыаллар диэн этиллэр кыа суох. Биһиги бу Петр Аполлонович курдук биһиги ытык-мааны дьоммут бу саха сүөһүтүгэр этэргэ дылы олохторун анаан үллээн-хамсаан кэлбит дьон бүгүн хаалларбыт үлэлэрин өссө салгыырга, бу үлэни дириҥник өссө үөрэтэргэ уонна биһиги көлүөнэбитигэр кэнэҕэски көлүөнэҕэ хаалларар гына уонна Бу кэмнэргэ биһиэхэ бүгүн Ил Дархан, правительство, тыа министерствота, бүтүн научнай общественность, биһиги бу общественность тэрилтэлэрбит көмөлөрө баарыгар бары биир санаанан сахалыы куттаах дьон быһыытынан бэйэбит төрүт аспытын аһаан доруобай буолууга дьоммут-сэргэбит ахсаана биллиригэр, оҕобут-уруубут доруобай ыччат баар буоларыгар уонна оттон хаһан баҕарар Хаһан эрэ, баҕар ханнык эрэ кэмҥэ биһиги дьиҥ чахчы бэйэбит аһылыкпыт, аспыт-үөлбүт бэйэбитигэр тиийэр кэмҥэ тиийэр туһугар үлэлиэхтээхпит. Так билигин кырдьык эттэххэ, туох курдук наһаа элбэҕи суох продукция ол гынан баран аҥардас ааспыт сылга урус улахан востребованный буолла. Ол аата биһи ити арыыга бэриэн оҥоруубут Санкт-Петербурга Петербург выставка кыттан эппит Аан дойдута выставка кыһыл көмүс медалин ылыыта. Ол гынан бүгүн онно оҥорон таһаарыыга манна олорооччулар бары бастан туран биһиги сүөһүбүт ахсааныбыт эппиэттииригэр, хаачыстыба өттүнэн кини баар буолуутугар уонна бастан туран бу республика салалтатыгар тыа хаһаайыстыба министерствотын махтаныахпын биһиги тэрилтэ бу уһун кэмнэргэ бэйэбит биир бас билэр хотоно суох олорбут тэрилтэҕэ ааспыт сылга үс хотон тутуллуута бу 405 төбөҕө ыската миэстэ баар буолуута бу тэрилтэ инники хардыылыгар олус улахан олук диэх маарам. Олук даҕаны, эппиэтинэс даҕаны ити быстыбакка аны 200 сыл устата бара турдаҕына биһиги дьин чахчыттан дьоммутугар сэргэбитигэр тугу эрэ утары уунар. Уонна бу аҥардас саха сүөһүтэ хааһына тэрилтэтэ, бюджет тэрилтэтэ диэн токуй суох буолуохтаах. Хаһан эрэ биһиги тэрилтэттэн эмиэ иһин биир акционирование курдук вопрос киириэҕэ. Бэйэбитин бэйэбит иитинэн ити Анатолий Игнатьевич бииритинэн сөпкө эттэ гынан баран бүгүн финансовай поддержка иһин биир баар буолуохтаах уонна эбээ мудардайдар дисте олороллор. Кинилэр курдук тыйыс условияҕа. олорооччуларга бу хаҥа тэриллиэхтээх Берхаян Дьааҥы оройуонугар бу төрүт сүөһүбүт баар буолбут сиригэр Петр Аполлонович дойдутугар бу хаҥа отделение аһыллар күннээх буоллаҕына оттон биһиги хайаан да бюджетнай подпитката суох табыллыбаппыт буолуо дии саныыбын. Уонна биһиги тэрилтэ бу хааһына тэрилтэтэ сүрүн сыалбыт сорукпут Сыл аайы сөптөөх министерствобыт биэрбит сорудаҕынан племпродажаҕа улаата сүөһүнү хотугу эргимтэ олорор, Арктика эргимтэтигэр олорор дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиибит буолар. Онно олус элбэх үлэ наада, онон ити үлэҕэ-хамнаска мин тэрилтэ дьоно-сэргэтэ үлэлииргэ бэлэмнэр уонна бары биир санааны үлэлиэхэйин диэн этэн тураммын бүгүҥҥү Владимир Николаевич манна эйигини эрэйдээн бары Зумҥа олорон кыттыбыт дьоҥҥо-сэргэҕэ улахан махталбын тиэрдэбин уонна биһи тэрилтэ бу сэмэй бэлэхпитин Октябрина Аполлоновнаҕа бу эбэрги дьөрбөтүн баһаалыста туттарыам этэ, үөрдэ-көтүтэ. Биһиги тэрилтэбитин ханнык сылдьар гына уонна тоҕуон сыллаах мероприятиеныттан тэрилтэбит таһымыгар тугу токуйдуохпутун эмиэ сөп этэбит. Күндү доҕоттор, бу манан биһиги төгүрүк остуолбут түмүктэнэр. Ол түмүктэниннэ биир-икки тылы этиэхпин баҕарабын. Бу бүгүн наука күнэ Уонна Петр Аполлонович кинигэтэ таҕыста, бу саха сүөһүтэ өйүнэн сайдар кэскиллэннэ. Итини эмиэ көрөн турбут курдук билигин Россияҕа Госдумаҕа «Зеленая линия» диэн экологическай ыраас продукцияны ылыы туһунан сокуон көрүллэ сылдьар. Онон бу биһиэхэ саха дьонугар сүрдээх улахан кыах бэриллэн бэрилиннэ дии саныыбын. Уонна онтон бу Олох былыргыттан саныыр буоллаха, элбэх саха патриоттара саха сүөһүтэ тыыннаах хааларын туһугар күүстээх үлэни уонна били этэргэ дылы олохторун да толук уурбут буолуохтарын сөп. Холобура, ити отутус сылларга Покровскайдааҕы стационарга бу Холмогор уонна Сементал ынахтар элбэх үүтү биэрэллэр диэннэр, хаханаҕыттан элбэх диэннэр үлэ бөҕөнү ыыта сырыттахтына биир ханнык эрэ фамилиятын өйдөөбөппүн хахха киһитэ барахсан хаханаҕын дэлби хадаҕалаан аһатан сиэтэн үүт бөҕөнү ыан баран бу Холмогордааҕар Сементаллааҕар бу бэйэбит төрүт сүөһүбүт хаалбат эбит диэн киирсэн көмүскэһэ атаахтаабыт эбит. Ол киһибит тэн хаҕалаан элбэх киһи манна үлэлэспит хамнаспыт буолуохтаах. Бу эбээн Быдантайдан кими Баһылай Степанович Винокурова ахтан аһардылар. Кини эмиэ итиннэ үлэлии сылдьан бу саха сүөһүтүн тыыннаах хаалларарга эмиэ биир холобурун кэпсээбитэ. Ити хаҕана сүөһүнү искусственнай сиэмэлээһин барбытыгар дьэ ол били сементал сүөһүтүн илдьэн истэхтэринэ хамаанда биэрэммин ону уолаттарым ыланнар ол сиэмэни тоҕон кээспиттэрэ диир эпти. Ол бэл итигирдик кыра даҕаны сап саҕаттан салҕана биһи сүөһүбүт эбээн Бытандайга тыыннаах хаалбыта, онтон бу төннөн кэлэн сахатын сиригэр тарҕанан эрэр. Онон эһиэхэ барыгытыгар сүөһүбүт уонна норуоппут сайдыытын, культурабыт салҕанарын туһугар күүстээх үлэни уонна барыгытыгар доруобуйаны төрүт аспытынан ааһан сиэн доруобай норуот буолуоххайыҥ диэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Барыгытыгар улахан махтал. Закончено.